إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa aada alaina bi barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa qila li Sulaiman lan den dawuhake di Sulaiman maring Sulaiman al-Khawas. Sulaiman al-Khawas hina qadima ing dalam tatkalane rawuh sapa Ibrahim bin Adham. Pernah ditanyakan pada Sulaiman al-Khawas saat tokoh Imam Ibrahim bin Adham itu rawuh. Afala ta'ti ana ta ora sowan panjenengan, ora nemui panjenengan hi ing Ibrahim bin Adham. Faqala moko ngendika sapa Sulaiman al-Khawas. Nah, iki lek wong wis padha ulamae, padha waline, padha wong zuhute iku kadang-kadang kita sendiri menyaksikan tidak sering bertemu antara syekh ini dengan syekh ini, antara kiai ini dengan kiai ini, ku gak sering ketemu. Tapi kalau kita ya kudu sowan nek ana ulama. Nek ana ulama ya moro nek awake dhewe. Mergo kita butuh nasihatnya. Sesama ulama ya masing-masing untuk orang-orang sufi, tokoh-tokoh yang wis pangkate dhuwur itu malah jarang ketemu. Secara pribadi jarang ketemu, masing-masing wis duwe tugas dhewe-dhewe, tugas ndongakno umat, tugas nyelesekno persoalane umat. Tapi bagi kita para santrinya, bagi kita para orang-orang yang masih belum di makom itu, ya nek ana ulama rawuh ya butuh teko, butuh sowan, butuh mendengarkan nasihat-nasihatnya. Kalau dudu ulama kok sok seperti ulama. Nah, Pakola moko ngendika sapa al-Khawas, lagi padha waline padha ulamae. Lan alqa syaitonan maridan habba ilayya min liqaihi yaktine utawi kepethuk ingsun syaitonan ing setan maridan kang ndlorong iku habba luwe den senengi ilayya mungguhe ingsun min liqaihi tindamang kepethuk Ibrahim bin Adham. Kaget hadirin. Lah kok iso ngono ya? Pastangkaru moko padha ngingkari, padha gething sapa hadirin. Dalika ing mengkono-mengkono. Qaule sapa? Qaule Sulaiman al-Khawas. Dalika ing mengkono-mengkono qaule Sulaiman al-Khawas mingkoli bayane. Ucapane dawe Sulaiman bin Khawas. Tapi ono sing gak seudon, terus takon. Sing gak paham langsung elek atine seudon. Mosok luwih seneng ketemu setan ketimbang ketemu koncone padha ulamae. Sing atine elek ya elek, langsung pikirane elek. Iki fastangkar udalika. Tapi ono sing husnudon nanggone ulama. Nah ditakokno, kok saged ngoten kenging apa jenengan dawuh ngoten? Pakola mengko dawuh sapa Sulaiman al-Khawas. Ini akhafu idza laqaitu. Kenapa saya mengatakan itu? Ini akhafu idza laqaituhu an atazayyana lahu wa idza laqitu syaitonan imtana'tu minhu.
ngono. Aku wedi lek ketemu wong soleh, wong alim. Iku terus aku riak. Aku terus memperindah diri. Sekarang kan banyak itu terjadi ya. Mengikuti halako apa ngono. Sing dipentingno duduk halako ilmune, duduk ilmune ulama. Bukan mendengarkan majelis ilmunya. Sing dipentingno selfie-ne. Lah ngene iki lho jenenge atazayyanu. Paham? Nah, misale ono sholawatane Habib Syekh. Terus kita ngikuti sholawatnya Habib Syekh atau kerawuhan. Ya ning pondok sih gak iso iku tazayyanu piye wong gak oleh nggawa HP. Nah, nek ning omah wis ana pengajiane Gus Bahak misale. Wah, Gus Bahak. Budal iku wis niate gak padha. Wis gak mentingno budal golek ilmu, tapi mentingno aku engko ning kono berusaha oleh fotone Gus Bahak. Berusaha selfie. Mbek Gus Bahak. Lumayan ono topik kayak pamer nang kanca-kanca. Ngene iki lho, ngene iki. Mungkin tidak kamu ucapkan. Tidak kita ucapkan, tapi ono di dalam hati kita. Yang ini namanya ngaji tujuannya riya. Nah, ngaji tujuannya tazyin, menghiasi diri. Makanya kadang-kadang ulama-ulama itu gak remen, mesti terus jaluk foto. Terus isi ngajine apa? Dilakoni gak? Digawe gak? Jadi beliau-beliau itu lebih senang tidak difoto, lebih senang kita mengaji temen. Kemudian beliau itu lebih bertujuan mencerdaskan umatnya, memberi petunjuk pada umatnya. Kadang-kadang saya sampai kasihan gitu, ulama-ulama kiai sampai dipepet-pepet, didesek demi untuk bisa berfoto bersama beliau. Jadi gak penting no ilmune, tapi penting no tazyin. Nah, iku ngono ku saiki yo enggak? Yo enggak? Wis merajalela begitu itu. Ngono. Jadi saat makanya lek ketemu ulama, ojo adik gak nggawa kitab, ojo adik gak nggawa buku, ojo adik gak nggawa catatan, supaya tidak terjatuh di dalam niat yang keliru, tazyin ambek riya iku mau. Itu tujuan utama datang sowan atau ketemu beliau di forum-forum halaqah ilmu, tujuan ilmu bukan tujuan tazyin. Tazyin menghiasi diri hanya untuk apa kepentingan medsos dia semata. Sekarang kan begitu. Jadi kepentingan ketemu ulama, kepentingan ketemu siapa itu untuk medsos, bukan untuk hanya untuk kepentingan medsosnya dia supaya bertambah viewersnya, bertambah subscribernya, bertambah. Nah begitu itu. Nah itu sudah ghalabah, sudah ngelindih, sudah mayoritas orang itu seperti itu. Nah lagi jawabannya Sulaiman Al-Khawas, aku gak kepingin ketemu karena saya tidak ingin kemudian saya terjatuh dalam tazyin dan riya. No, ya gak apa-apa itu. Itu beliau. Untuk orang-orang yang memilih sikap ini juga tidak apa-apa. Nah kalau kemudian kita sebagai orang awam, ono ulama, ya gak ketemu yo eman-eman. Karena apa? Karena memandang wajah orang soleh, orang alim itu ibadah. Di sawang, nyawang tok ibadah meneh ngaji. Tapi ojo tazyin, niat tazyin. Tak kejar sampai kemanapun supaya nanti aku bisa selfie dengan beliau dan nanti itu jadi kebanggaan di media kita. Kalau kau lagi ya Syekh Al Imam Fadl Arifin, teman-teman wis kepethuk sapa Syekh Ingsun Al Imam
ba'dul arifin ing setengah wong pira-pira wong arif. Fatadzakara mongko omong-omongan sapa Syekh karo ba'dul arifin malian ing dalem mangsa kang suwe. Malian dalam mangsa kang suwe tsumma da'au nuli kari-kari ndonga sapa Syekh lan ba'dul arifin fi akhiri haditsihima ing dalam akhire omongane Syekh lan ba'dul arifin. Faqala mongko nuli dawuh sapa Syekhi Syekh ingsun al-imam ya Syekh imam iku namanya lil arifi maring wong kang arif. Ma dzunnuni jalastu majlisan ana bihi arja fi majlisi hadza. Ma adzunu ora nyono sapa ingsun ni ing awak ingsun iku jalas tu lungguh sapa ingsun majlisan ing siji majelis. Ana kang utawi ingsun bihi kelawan majelis iku arja luwe arep-arep min majlisi tinimbang majelis ingsun hadza kang iki. Faqala manukle dawuh lahu marang Syekhi sapa al arifu arif wong arif iku lakini majalas tu majlisan lakini tapi ne sak temene ingsun iku majalas tu ora lungguh sapa ingsun majlisan ing majelis ana kang utawi ingsun lahu marang majelis iku akhwafu luwih wedi ingsun min majlisi tinimbang majelis ingsun hadza kang iki. Alas ta ta'midu ana ta ora ana sapa sira iku ta'midu nejo sapa sira ila haditsika maring omong-omongan sira ulumika lan pira-pira ilmu sira fatu hadithi mongko sebabe ngomongi sira ni ing ingsun sebabe ngomongi sira ni ing ingsun biha kelawan haditsik wa ulumik wa tudhiru lan martelaake sapa sira ha ing ulumika baina yadaya ing dalem antaraning ngarep ingsun wa ana hale utawi ingsun kadzalika kaya mengkono tingkah sira faqat waqa mengko teman-teman wis tumiba apa riya uria no padha ulama gedene iki malah kadang takut saling bertemu kalau itu kemudian disaksikan banyak orang saat berdiskusi tentang sebuah ilmu, khawatir saling menonjolkan diri dan itu menjadikan riya. Jadi lebih memilih forum sendirian ketimbang forum bareng-bareng karo ulama-ulama yang lain. Nah, itu orang arif di sini diceritakan ada yang lebih memilih tidak mau berdiskusi ilmu di depan publik bersama dengan ulama-ulama lainnya karena khawatir terjatuh dalam riya. Ngono, pas dikabari ngono nangis. Syekhku nangis, syekhku ini jenenge imam iku syekh imam ku nangis. Barang orang arif itu bilang begitu, syekhku menangis. Begini ini saya saksikan sendiri di Yaman itu di Tarim ya. Kalau ada ulama satu berbicara, itu ulama lainnya diam, tidak mau ikut berbicara. Maksudnya duduk satu majelis bicara bareng-bareng, itu nggak kerso. Jadi nek ono misalnya Habib Baharun gitu lagi dawuh, Habib Umare menjauh dan duduk di bawah. Padahal podo ulama gede nih, beliau memilih duduk di bawah atau kadang malah membaur bersama jamaah mendengarkan majelisnya habaib yang lain yang ada di sana. Kadang duduk di sampingnya, kadang duduk membaur dengan jamaah yang lain. Tidak suka kemudian dalam satu forum itu podo ngomongi.
Itu banyak orang arif memilih bersikap begitu karena takut riya, takut tazyin, takut nanti terus hatinya ini tidak bisa mengendalikan diri, kemudian di situ terselip riya atau terselip ingin menyombongkan ilmunya. Itu yang ditakuti. Nah, sampai pada derajat ini itu orang-orang yang arif itu. Setelah mendengarkan penjelasannya Al-Arif, lalu syekhku menangis. Fabaka nuli nangis sapa syekhi, Syekh Al-Imam, malian ing dalem mangsa kang suwe. Tumagusya mengko kari-kari semaput pingsan. Sapa syekhi, semaput alaihi ngatasi syekhi, semaput opo alaihi syekhi. Jadi saking suwene nangis ngrungokno penjelasan iku, wedi dirinya juga tertimpa penyakit yang disampaikan oleh Arif itu, maka menangis sampai semaput. Pakana mengko ono sapa syekhi pada dalika ing dalam sawise nangis iku yatamatsalu neroake syair, neroake gawe syair sapa syekhi biadal abiyati kelawan iki pira-pira bet. Ya wailana mimma ukifin ma bihi akhwafu min ayya'dilal hakimu ubarizullaha bi'isyanihi walaysa li min dunihi rahimu. Ya Rabbi afwan minka an muznibin asrafa illa annahu nadimu. Ya wailana wi kerusakan ingsun min mauqifin saking siji panggonan ma bihi kang ora ono iku bihi tetep ing dalem mauqif akhwafu utawi kang luweh nguatiri ingsun, akhwafu ingkang luweh nguatiri ingsun min ayya adila tinimbang yen to oleh adil sapa al hakimu hakim. Ubarizu musuhi ingsun Allah ing Allah bi asyanihi kelawan maksiat ing Allah wale sangale ora ono iku li tetep keduwe ingsun min dunihi saking liyane saking liyane isyan. Saking liyane Allah sapa rahimun wong kang welas laisa ora ana kuli kedue ingsun min duni saking liyane Allah sapa rahimu zat kang welas, zat yang maha belas kasihannya Allah. Tuh saya memusuhi diriku dari bermaksiat pada Allah, takut akan keadilannya Allah. Tuh kalau kita memandang keadilannya Allah itu nggih tuh banyak diterangkan juga dalam kitab-kitab. Ku gak ono dosa gede, gak ono dosa cilik. Kalau Allah sudah mengeluarkan sifat jabarnya, qoharnya, adilnya Allah, iku semua dosa itu gede kabeh, gak ono dosa cilik. Dosa cilik itu kan hitung-hitungannya menungso, tapi iku maksiat kepada Allah itu artinya sudah berani pada Allah. Tidak ada dosa kecil atau dosa besar. Kalau orang itu memandang jabarnya, sifat Allah yang qahar maha memaksa, sifatnya Allah jabar, sifatnya Allah adil, gak pandang bulu gitu, takut. Maka kita kalau melihat sifat-sifat Allah yang itu kita akan, hati kita itu akan takut pada Allah. Lawang wis dicontohi genine kompor loroi gak karuan kenek didik ae. Bagaimana dengan genine api neraka? Kalau kita melihat sisi itu, jadi ya melihat, tetap melihat sisi rahimnya Allah, rahmannya Allah. Iya, tapi juga
bahwa Allah itu maha adil, maha memaksa, maha menghukum. Itu supaya gentar hati kita itu, punya takut, gak ngeremehno. Gusti Allah luwe luas maghfirah timbang dosaku. Kalau hanya lihat sisi itu saja, iya, kita nggak punya takut, tetap nggak punya takut pada Allah. Tetap wae kendel terus, gak duwe rasa wedi. Apa tidak kita lihat sisi sifat Allah yang lain yang ada dalam Asmaul Husna? Coba dipahami makna setiap sifat dari Asmaul Husna. Lewis niki Allah sudah menggunakan keadilannya, sudah menggunakan sifat bisa memaksanya, bisa menghukum orang itu dengan keadilannya. Ya sudah, apalah kita. Gak ngono gak wedi awake dhewe. Walaupun satu sisi ya kita memandang juga welasi Allah sing gede, wis iku urusane Allah mau welas, tapi kita itu harus ditakutkan juga. Kadang-kadang kita itu orang duwe rasa wedi, iku sing bahayani. Ya Rabbi afan minka an mudnibin. Ya Rabbi do pangeran kula afan nyuwun ngapura kula. Ini syair ya, kalau syair itu kemudian enggak iso dipaksa pakai kaidah nahwu. Syair itu begitu. Afan nyuwun ngapura kula mingka saking panjenengan an mudnibin, saking tiang kang nglampahi dosa. Asrofa nglewati batas sapa mudnib illa annahu angin sak temene mudnib iku nadimu getun. Beliau juga mohonkan ampun pada orang-orang yang berani pada Allah, orang-orang yang melampaui batas, kecuali mereka yang mereka yang getun. Sing getun ini tanda taubat. Jadi tanda orang itu taubat kemarin sudah dibahas di sini, tapi saya ulangi lagi. Yang pertama nadam, getun. Kalau di hati nggak ada perasaan getun, itu bukan taubat. Berapa ribu kamu beristighfar, berapa kali kita beristighfar, atine gak ono getune, itu tidak, dawe Ghazali, tidak masuk dalam kategori orang yang bertaubat. Terus yang kedua, takut akan keadilan Allah, takut pada siksa Allah. Yang ketiga, berniat kuat untuk tidak mengulang lagi. Berniat kuat untuk tidak mengulang lagi. Itu syarat-syarat bertaubat. Jadi untuk diikuti dengan taubat itu diikuti dengan tiga hal itu. An-nadmu, kemudian al-khauf, wedi kepada Allah. Yang ketiga, berniat kuat, azam. Al-azmu, bertekad kuat untuk tidak kembali lagi melakukan dosa itu. Yaqulu ngucap sapa mudnib fil laili ing dalem wengi, idama daja tatkalane wis bengi apa lail, ahali dambin krana dosa, sataro kang nutupi sapa al-alimu dat kang ngudaneni orang yang berdosa sing getun, orang yang nadim itu dia pasti memohon kepada Allah dan bersyukur pada Allah yang telah menutupi aibnya. Hanya Allah yang mampu menutup aib seseorang yang berdosa. Fadhi halu ahli zuhdi, mengkau utawi iki ku halu ahli zuhdi, tingkai wong kang ahli zuhud, wariyadatilan ahli lan riyadhah, fi mulaqatihim ing dalam kepethuk menungso. Begitulah prinsip-prinsipnya orang yang zuhud. Mengapa mereka meminimalisir pergaulan dengan umumnya manusia, dengan banyak manusia yang lain. Fa kaifa halu ahli rahbah wal batalah,
bal ahlu syarri bal halu ahli syarri wal jahalah. Fakaifa mongko iku kaya apa halu ahli rohbah utawi tingkae wong kang demen donya, wong kang demen donya wal batal halan ahli kebatilan. No. Bal halu ahli syarri bahkan tingkae wong kang ahli nglakoni elek, wong kang ahli nglakoni elek wal jahalati lan bodoh. Bagaimana kalau orang zuhud seperti itu, orang yang riyadhah seperti itu, terus orang-orang yang suka berbuat buruk terus mendasarkan perbuatannya pada hal-hal bodoh, itu bagaimana mereka? Ya ilam anna zamana qad asbaha fi fasadin adimin. Weruh sapa sira anna zaman yang sak temene iki zaman iku qad asbaha teman-teman dadi apa zaman iku fi fasadin tetep ing dalam kerusakan, tetep ing dalam kerusakan adimin kang gede. Wa asbahalan dadi sapa annasu menungso iku fi durrin tetep ing dalam madharat, iku fi durrin tetep ing dalam madharat kasirin kang akeh. Fa innahum maka sak temene nas iku yashghuluna menyibukkan sapa nas ka ing sira an ibadatillahi adoh atau menjauh saking ibadah marang Allah Ta'ala. Kebanyakan manusia itu membuat kita lalai dari Allah. Hatta layakadu kebanyakan hatta layakadu hingga ora parak-parak apa sya'an iku yahsul wa hasil laka kedue sira minha saking ibadah apa syai'un suci-wici gitu. Jadi ada yang berkedok berjamaah itu ya gak berkedok ya berjamaah bareng-bareng, tapi di situ terselip masih juga ada penyakitnya, terselip kerusakan. Nah, dalam berjamaah atau dalam bersama-sama beribadah itu, nah di situ ada niat yang keliru, tujuan yang keliru, atau orang yang merusakkan ibadah kita. Kumpul-kumpul ayo, darusan kumpul-kumpul, darusane api, ngajine api, tapi saat nunggu giliran ngobrol, ndek ngobrol iku ambek rasan-rasan, ndek iki lho. Ibadah banyak dirusak juga oleh bergaul. Tsumma yufsiduna nuli kari-kari gawe rusak manungsa aleka ing atase sira. Maing perkara hasala kang hasil apa malaka kedue sira. Hatta layagatu sehingga ora parek-parek apa sya'an. Ya selamat laka kedue sira minha saking ibadah apa syai'un suci-wici sangel-angel ibadah. Diajak gunem elek, diajak ngobrol elek, ngerusak ibadah kita. Falazimat kamu kewajib ka ing sira pal uzlatu uzlah wa tafarrudulan mencil anin nasi saking menungso. Ya, paling gak iku ingkar bil kolbi. Yes, ingkar bil kolbi, ngingkar. Tapi ojo mbok tunggoi. Kita tidak suka perilaku ngrasani misalkan, tapi ono wong rasan-rasan melok nimbrung. Lah iki berarti zaman. Wal isti'adatu lan nyuwun pangreksa billahi kelawan Allah. Min syariada zamani saking eleke iki zaman wa ahli lan ahline zaman wallahu ta'ala Allah Ta'ala iku al hafidhu dat kang ngersa bi fadli kelawan fadli Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah bi fadli kelawan fadli Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah. Fa in kila mengko lamun den ucapake fama hukmu al uzlati hukmul uzlati wa tafarrudi. Ama mengko iku apa hukmul uzlati utawi hukume uzlah wa tafarudilan mencil anin nasi saking menungso. Fabayyana mengko mertelake sira fabayyin mengko mertelake sira lana maring kita halat tabaqatil khalqi ing tingkae pira-pira tingkatane makhluk via ing dalam uzlah wal haddalan pelanggaran batas-batas alladzi kang yajib wajib
Yajibu wajib apa had minha saking uzlah. Terangkan kepada kami ya Syekh tingkatan-tingkatannya makhluk supaya kita bisa memilih yang seperti apa yang mesti kita pergauli. Terus batas-batas uzlah itu seperti apa? No, fa'lam moko ngerti sapa sira jauh rahimakallah muga-muga melasi ka ing sira sapa Allah wa iyana lan ing kita ananna saing satemene manungsa fi hadzal bab ing dalem ikilah bab iku rajulani ana rong macem ana wong lanang loro. Ada dua model macam manusia. Satu, rajulun la hajata bil khalqi ilaihi fi ilmin wa bayani hukmin. Rajulun utawi wong lanang la hajata kang ora ana hajat iku maujud bil khalqi kelawan makhluk ilaihi marang rajul fi ilmin ing dalam ilmu wa bayani hukmin lan mertelaaken hukum. Falaula mengko utawi kang luwih utama bihadar rajuli kelawan wong lanang iki iku at-tafarrudu mencil anin nasi saking menungso fala yukhalitu mongko ora nyampuri sapa rajulum ing manungsa illa fi jum'atin kejaba ing dalem Jumat salat Jumat au jamaatin to salat jamaah au idin utawa riyo salat riyo au hajin utawa haji au majlis ilmin utawa majlis ilmu bisunnati kelawan sunnah au hajatin utawa kebutuhan fi maisyatin dalam maisyahe pengupo jiwane apa ya kehidupane rajul kehidupan ekonomine rajul la buddha kang ora kena ora lahu keduwene rajul Mindalika saking mengkono uzlah saking mengkono hajat ya. Mindalika saking mengkono hajat. Ada bentuk orang yang dia tidak bisa diambil apa-apanya. Maksudnya kalau kita bertemu seseorang itu tidak ada manfaatnya menurut gampangane. Kita tidak mengambil manfaat dari dia, ilmune yoga, hikmah perilakunya juga tidak. Hikmah yang bisa kita ambil dari akhlaknya misalnya tidak. Dengan orang yang seperti ini tidak perlu bertemu. Tidak perlu meluangkan waktu. Misalnya ngene gampangane, untuk bertemu dia apa yang akan kita dapatkan? Kebaikan apa yang kita dapatkan? Nah, nek gak ono ya gak usah. Itu. Jadi misalkan ketemu guru untuk apa? Nah, untuk mendapatkan petunjuknya, nasihatnya. Lah itu berarti bertemu ini ada perlunya, ada manfaatnya. Tapi kalau bertemu seseorang yang tidak ada manfaat di situ, manfaat ilmu tidak, manfaat kita mengambil hikmah dari dirinya juga tidak. Nah, maka seperti ini hindari tafarrud dari orang seperti ini. Itu petunjuknya Imam Al-Ghazali. Nah, perlu bertemu hanya pada situasi-situasi wajib saja, sholat jamaah, sholat hari raya, haji, Jumat. Karena tidak ada manfaat apa-apa. Gitu. Wa illa fayuwari. Lan namun ora tafarrud fayuwari moko nutupi sapa rajul syakhsahu ing awake rajul. Wa ilzamu lan tepi sapa rajul kinnahu ing omahe rajul. Lebih baik kamu tetap di rumah saja. Kita tetap di rumah saja. Di apa manfaatnya itu dipertimbangkan.
Aku lek menghadiri pertemuan iku apa manfaate? Apa juga manfaatnya orang dengan kehadiran saya? Itu. Wa zamukinnahu la ya'rifu wa la yu'rafu. La ya'rifu ora ngenal sapa rajul, wa la yu'rafu ora dikenal sapa rajul. Fa amma in ahabba, maka ana pula muno demen sapa hadar rajula iki lamu lanang. Ayang koti angin to pegot sapa rajul anin nasi saking menungso fala yukharitu mongko ora kena nyampuri sapa rajul ing nas fi amrin ing dalem sucine perkara minal umuri bayane pira-pira perkara albattata kang pasti hale pasti akan lebih baik seseorang itu tidak mencampuri urusan orang lain, tidak ngepoi urusan orang lain, mindinin saking perkara agama au dunia utawa dunya, wa jamaatin lan jamaah, wa jum'atin lan jum'ah, au ghairi mau liyane jamaah lan jum'ah. 5 krana perkara yura kang den tingali apa mah lau kedue rajul fi dzalika ing dalem mengkono ing kita min maslahatihi bayane kemaslahatane ing kita wa faraghihi lan temungkule rajul sibuke rajul marang ibadah iku lebih penting kaina mengko sak temene sya'an iku laya saora amot ing wong apa dalika mengkono ing kita ila bihadi amroini angin kelawan salah sijine perkara loro imma ayyasira ila maudhi'in la yalzamu hunalika hadhil furud. Nah, ini keterangannya nanti agak panjang. Sampai di sini saja dulu. Jadi dipertimbangkan mendatangi satu undangan, mendatangi satu majelis, mendatangi satu pertemuan itu apakah kita mendapatkan manfaat di situ? Dan kita juga memberi manfaat di situ atau sebaliknya kita memberi manfaat di situ. Kalau kira-kira tidak, masih lebih baik di rumah menambah ibadah, mendoakan orang-orang yang kemarin ada anjuran untuk mendoakan orang-orang yang tidak kita kenal. Bukan hanya mendoakan orang-orang yang kita kenal, tapi mendoakan orang-orang yang tidak kita kenal. Itu masih lebih baik begitu. Masih lebih baik misalnya mutolaah di rumah, membantu orang tua di rumah. Daripada misalnya menghadiri ini itu kira-kira ada manfaatnya enggak? Nah, itu bagian dari uzlah zaman ini. Uzlah zaman ini menurut petunjuk Imam Ghazali. Jadi yang wajib adalah kita fokus pada keselamatan diri kita dunia akhiratnya. Itu yang wajib. Jadi itu yang harus menjadi pertimbangan. Kira-kira iku lek nemoni pertemuan undangan iki selamat enggak ya lesanku dari mencaci, dari menggunjing, dari ngomongi orang, dari menyakiti, selamat enggak lesanku kira-kira? Atau adakah aku mendapatkan manfaat dari acara itu, dari pertemuan itu? Kalau enggak, tidak usah. Tapi kemudian memilih di rumah yo nganggur gak lapo-lapo yo gak ibadah, yo podo rugine sama ruginya. Gitu. Artinya di sini ada anjuran sebaiknya di rumah saja. Itu maksudnya biar tidak diroro, gak merugikan orang lain juga. Kalau kemudian kehadiran kita, kedatangan kita justru menebar kemadorotan. Nah, itu akan malah membahayakan orang lain. Oh, gini, amin. Alhamdulillah kita mendapatkan petunjuk bagaimana akhlak bergaul dengan orang, dengan banyak orang. Mudah-mudahan Allah menolong kita semua. Amin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi fardudu ilayya
عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.